Nagre-record na yan. Ate, wag nyo na daw po ito. Dali, lagyan mo ito. Okay, yan. Sige. Dito naman. Dirty, dirty. Okay naman ka. I'm going outside. No, I'm staying here. Finish your work. Finish your work. Finish your work. It's okay. Kumain eh. Kinain mo eh. Painumin mo water, mami. Ano naman yan eh? Sige. Poster color yan, di ba? Okay, okay. Herbal. Waki! Ay! Ay! Ba't walang ipon si Ipon? Eh, ayaw nga eh. Mapupuntahan siya. Ay, yung damit mo. Ako na lang siya. Wait lang. Ay, red! Only yellow! Ay, ako, teka ko pati naman. Bali na, pagula na. Kain, no? Okay, ang pagdamay. Dirty.